Hello everyone สบายดีทุกคนบทเรียนนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีเว้าข้อให้โชคดีวิธีเว้าข้อให้โชคดีภาษาอังกฤษเราก็อ่านว่า ways to say good luck ways to say good luck มีประโยคคำเว้าสำนวนแนวใดได้หันไปเรียนรู้พร้อมกันเลย You were made for this You were made for this ขอให้โชคดีขอให้โชคดี Wishing you a lot of luck Wishing you a lot of luck ขอให้โชคดีขอให้โชคดี Fingers crossed Fingers crossed ขอให้โชคดีขอให้โชคดี You will do great You will do great ขอให้โชคดีขอให้โชคดี Blow things will turn out fine Blow things will turn out fine ขอให้โชคดีขอให้โชคดี Break a leg Break a leg ขอให้โชคดีขอให้โชคดี Thank you very much for your watching like share and subscribe